Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Anglong pen Hojai adui hoi along pangthekthekthe atum pen Nil Bordoloi lapen ke karlitang Bibison Bordoloi atum aphan apan armudet. Diphu Binapani ME School lapen ke Sister Nivedita Girls High School along otlangno atum pen damsi hormu hotar kephalangno dam. Ramsing Kro aphan ke FB shop a-license ingthanvek nangji pusi Tarapung Local Committee atum pen kehang pon. Amrit Bikshir Andolan Scheme pen Nijang Karbi Anglong phreksam adim along thengpi aklim ke-e pon. Bokajan LAC angkang apharman Tiranga bike rally ajai mek kepaman pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Paipai niphai 13 arni Bukla Police Station keparlo pon Kosomari Outpost keparlo pon Tokobari arong amekar karlitang Nil Bordoloi arta 77 lapen ke karlitang Bibison Bordoloi arta 52 banghini atum aphan pangthekthekthe atum pen apran armu tekangdet. Ahem asor atum pen kepachini pon ateng le putangte karlitang Bibison Bordoloi lapen ke karlitang Nil Bordoloi atum adap vang semi Hojai district keparlo pon angkang along ok churidam pensi hithi alongsi nangchejordun asaisi choklem bomlo. Bonsemi kopai kelangno pen ajok pensi Paipai niphai 13 arni abangke pangthekthekthe atum pen labanghini aphan semi apran armu tekangdetlo. Labanghini atum aphan semi Hojai district arlo malomsi apran armudetlo. Apran armudet pen aphi ke Karbi Anglong district arlo angkang alongsi Tokobari kacheleng atovar along masi nangvar phitlo pusi rat atum pen kepachini pon. Karlitang Bibison Bordoloi sitame achor Rupali Bordoloi lapen ke asopo Bibikon Bordoloi atum aphan chepamo tekanglo. Lapen karlitang Nil Bordoloi sitame aso asu lapen amunpi atum aphan chepamo tekang nangkoklo. Lapen alanglitum ahem asor atum aphan semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum pen nangrapvek tha pusi chiningri pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. 2:30মান বজাত ওলাই গৈছে। ওলাই যাওঁতে ধৰি লওক চেপা পাতিবলৈ গৈছে, চেপা পাতিব যাওঁতে এতিয়া যাওঁতে ঘটনাটো হ'ল নে আহোঁতে হ'ল সেইটো আমি গম নেপাওঁ, কিন্তু লাছটো আনি এনেকৈ ৰাস্তাত যে পেলাই থৈ দিছে, সেই তেতিয়া মানে খবৰ পাই আমি চাবলৈ গ'লোঁ। হয় দে, আমাৰ দেউতাই কাটি কুটি তাক পেলাই কৰি থৈ দিছে। এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ ঘৰখনত চলা মানুহো নাই। এই ল'ৰাটো আৰু এটা আছে নাতি, সেই দুটাক মানে কুচিয়া চেপা পাতি কৰি ঘৰখন চলাই আছিলোঁ। এতিয়া সেই চলা মানুহজনেই ঘৰৰ পৰা গুচি গ'ল। এতিয়া এই ল'ৰা দুটা কেনেকৈ চলিব, কেনেকৈ খাব? আমাৰ সেইটোহে প্ৰশাসনৰ পৰা ধৰি লওক উপায় এটা লাগে। সেই ল'ৰাটোৰ কাৰণে মানে কাম বন কৰি কেনেকৈ খাব, তাক যিকোনো উপায়ে ধৰি লওক কিবা এটা ব্যৱস্থা কৰি দিলে চৰকাৰৰ পিনৰ পৰা সুবিধা দিলে আমি ভাল পাওঁ। হয়। আগতে কাৰোবাৰ পৰা কাজিয়া কেনেকুৱা একো নাই, একো নাই। হয়। এনেকে ডেইলিকে যায়, ডেইলিকে পাতি কৰি ঘৰলৈ গুচি আহে। কিন্তু কালি যে এইটো ঘটনাটো হ'ব, আমি মইতো নাজানো। ডেইলিকে মানে ৰাতিপুৱা আহি ওলাই যায়? ৰাতিপুৱা? এনেকা দিনত 2টামান বজাত পাতি কৰি থৈ আহি সন্ধিয়া টাইমত 4টা বজাত ঘৰলৈ আহে। তাৰপিছত আকৌ ৰাতি মানে 3টামান বজাত সদায় ডেইলিকে যায় ধৰি লওক। হয়। ডেইলিকে যায়গৈ আৰু ৰাতিপুৱা আহি কৰি ধৰি লওক বিক্ৰী কৰে। বিক্ৰী কৰি ঘৰটো চলায়। ৰাতিপুৱা কিমান বজাত ঘূৰি আহে? ৰাতিপুৱা 5টামান বজাত। ঘূৰি আহে ঘৰলৈ? ঘূৰি আহে। আজি মানে নাই ধৰি লওক। হয়। ক'লৈকে গৈছে? কিবা প্ৰিয় বজাৰ, কালি মানে কওঁতে ধৰি লওক প্ৰিয় বজাৰ, চিতলমাৰী, মৰেজাৰ, আৰু এইপিনে এয়া মৰেজাত আছে এইটো চৌধুৰী বজাৰ। চৌধুৰী বজাৰ। হয়। এই কালি নাতিটোৰ আগত কৈ থৈ গৈছিলে বোলে মোৰ এয়া কিবা ভতিজাটো তাক। কৈছে বোলে কালিলৈ মই প্ৰিয় বজাৰৰ সিপাৰে, নদীৰ সিপাৰে পাতিব যাম বুলি মানে কৈ থৈ গৈছে ধৰি লওক নাতিটোক আৰু। হয়, হয়। এতিয়া তাৰ ল'ৰা কেইজন আছে? ল'ৰা চাৰিজন। চাৰিজন আছে। আৰু ছোৱালী? ছোৱালী এজন। বিয়া পতা হ'ল? চব বিয়া পাতা। চব বিয়া পাতা। এই ল'ৰাটোহে এইখিনি মানে ডাঙৰ ল'ৰা? এই সৰু। সৰু ল'ৰা। সৰুটো মানে বিকলাংগ। লগত থাকে আৰু বাপেকৰ লগত। বাপেকৰ লগত থাকে। পুৱতি নিশা কাৰ্বি আংলং আৰু হোজাই জিলাৰ সীমান্তৱৰ্তী এলেকা ৰজাপথাৰ টকুবাৰী অঞ্চলত এক লোমহৰ্ষক হত্যাকাণ্ড সংঘটিত হৈ যায়। এই হত্যাকাণ্ডটো আমি জানিব পৰা মতে ইয়াত হোৱা নাই, অন্য ঠাইত হৈছে, কিন্তু ইয়াৰ যিকেইটা মৃতদেহ, এই মৃতদেহকেইটা ইয়াত কাষৰীয়া অঞ্চলৰ এই সীমান্তৱৰ্তী যিটো এলেকা আমাৰ ৰাস্তা আছে, সেই ৰাস্তাত মানে কোনোবা দুৰ্বৃত্তই, দুষ্কৃতিকাৰী আহি পেলাই পেলাই থৈ গুচি গৈছে। এতিয়া কথা হ'ল যে এই ঘটনাটো কোনে সংঘটিত কৰিলে বা কেনেকৈ হ'ল, এই ওপৰত আমাৰ প্ৰশাসন ব্যৱস্থা আছে আৰু প্ৰশাসন ইতিমধ্যে আমাৰ আহিছে, তেখেতসকলে ইনভেষ্টিগেশ্যন আৰম্ভ কৰিছে আৰু আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ, আমাৰ সদৌ তিৱা ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যাতে এই যিটো লোমহৰ্ষক হত্যাকাণ্ড সংঘটিত হ'বলৈ পালে, ইয়াৰ যিখিনি দোষী, এই দোষীসকলে যাতে অতি সোনকালে তেখেতসকলক কৰায়ত্ব কৰে আৰু কৰায়ত্ব কৰি পেলাই তাৰ যাতে উচিত তদন্ত কৰি পেলাই ন্যায় দিয়ে এই দুটা দুখীয়া পৰিয়ালক। পৰিয়াল দুটা হৈছে এটা বিভীষণ বৰদলৈ আৰু এজন হৈছে আপোনাৰ নীল বৰদলৈ। এতিয়া কথা হ'ল, এই দুইটা পৰিয়ালে অতি দৰিদ্ৰ ঘৰৰ পৰিয়াল আৰু বিশেষকৈ তেনেকে তেওঁলোকে মাছ মাৰি পেলাই তেনেকে খাই আছিলে আৰু সেই মাছ মাৰি পেলাই চলি থকা যি দুটা পৰিয়াল, সেই পৰিয়াল আজি যি গৰাকী, সেই গৰাকী আজি শেষ হৈছে। গতিকে তেখেতসকলৰ যিটো ইনকাম চ'ৰ্চ আছিলে এটা, সেই ইনকাম চ'ৰ্চটো বৰ্তমান শেষ হৈ গৈছে। গতিকে সেইবাবে আমি সদৌ তিৱা ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিললৈ যে তেখেতসকলে যাতে এই দুটা পৰিয়ালক যি যি পাৰে তেখেতসকলে যাতে কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা তেখেতসকলক সহায় সহযোগ কৰে। লগতে আমাৰ যি প্ৰশাসন, সেই প্ৰশাসনকো আমি পুনৰবাৰ আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ তেখেতসকলে যাতে তেখেতসকলৰ যিটো তদন্ত তীব্ৰতকৈ তীব্ৰতৰ কৰি পেলাই এই দোষীক যাতে উচিত শাস্তি প্ৰদান কৰে। এই দুজনটো আগৰ পৰা কাজিয়া আছে নেকি? বেলেগ পৰা? তেনেকুৱা কাজিয়াটো নাই। খাটি খোৱা মানুহ, খাটি খোৱা মানুহ তেনেকে কোনো কাৰো লগত কাজিয়াটো নাথাকে, হাজিৰা কৰি চলে, তেনেকুৱা কোনো বুলিবলৈ নাই। আৰু এইটো একে নিৰ্দোষী মানুহ, নিৰ্দোষী লোককে হত্যা কৰিছে কোনোবা দুষ্কৃতিকাৰীয়ে। ঘৰৰ কি কৰিবলৈ গৈছিলে বাহিৰত? আমি জানিব পৰা মতে তেখেতে যিহেতু মাছ মাৰি পেলাই চলে, পুৱতি নিশা তেখেতে আৰু এই বিভীষণ বৰদলৈ আৰু নীল বৰদলৈ তেখেত দুজনে মিলি পেলাই এই আমাৰ কাষৰীয়া যি অঞ্চল, সেই অঞ্চল, হোজাইৰ যি অঞ্চল, সেই অঞ্চললৈ তেখেতসকলে মাছ মাৰিব গৈছিল বুলি আমি ইতিমধ্যে গম পাইছোঁ ঘৰৰ মানুহৰ মুখেদি আৰু আমাৰ স্থানীয় যিখিনি আমাৰ ৰাইজ আছে তেখেতসকলৰ মুখেদি আমি গম পাইছোঁ। তেখেতসকলে মাছ মাৰিবলৈ গৈছিল, কুচিয়া ধৰিবলৈ চেপাত গৈছিলে। কিন্তু দুৰ্ভাগ্যজনক, অতি দুখ লগা কথা যে ৰাতিপুৱা তেখেতসকলৰ দুটা বডি দুটা দুটা ছাইডত কোনোবাই হত্যা কৰি পেলাই পেলাই থৈ গুচি গৈছে। আচ্ছা, মৃতদেহটো পষ্টমৰ্টমৰ কাৰণে লোৱা হৈ গৈছে? অঁ, মৃতদেহটো ইতিমধ্যে আমাৰ প্ৰশাসন ব্যৱস্থাই মেডিকেললৈ পষ্টমৰ্টমৰ কাৰণে লৈ গৈছে আৰু সঠিক ৰিজাল্টটো আমি এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। এতিয়া আমাৰ ডিফু মেডিকেলত লৈ গৈছে। পিছত দেখা যাব কি ৰিপৰ্ট আহে। ঠিক আছে। ঘড়ী ঘণ্টা একো চিনি নাপাওঁ, মোৰ পাহৰটো কিমান টাইমত গৈছিলে, সময়টো মই নাজানো। হ'লে 6:30 দিছে, তেতিয়া গৈছে। তাৰপিছতে মই উঠিছোঁ, উঠি পেলাই পেচাব কৰি পেলাই মই আকৌ বাগৰিলোঁগৈ। বাগৰাৰ পাছতে মই নাই, মোৰ মনটো শান্তি লগা নাই, মই নাই, মই এইফালে মদৰ চৰুটোকে জুই দিওঁ বুলি মই উঠি আহিলোঁ। উঠি অহাৰ পাছত আৰু মদ চৰুটো লেও দি পেলাই মই উঠিছোঁ, উঠি পেলাই জুই দিছোঁ। তেতিয়া ল'ৰা এজনে আহি পেলাই কৈছে বোলে, "অ' পেহী, অ' পেহী, আৰু তহঁতৰ পেহা ক'লৈ গৈছে?" মই বোলো, "চেপা চাবলৈ গৈছে আৰু।" তাৰপৰা চেপা চাবলৈ গৈছে বুলি কোৱাৰ পাছতে সি কৈছে বোলে, "ক'ত চেপা চাবলৈ গৈছে? মানুহটো কাটি পেলাই পেলাই থৈছে আৰু মানে জীৱটো নাই।" তেতিয়া তাৰ আমাৰ ল'ৰাটোক মাতিছোঁ, "অ' বোপাই, আহো, আহো, বাপেক বোলে কাটি পেলাই পেলাই থৈছে আৰু তাত মানে জীৱ নাই, আহ, কি কওঁ কওঁগৈ।" দৌৰ মাৰি গৈছোঁ যে হয় তাত পৰি আছে। দুফালে দুটা পেলাই পেলাই থৈ দিছে। আৰু আগৰ পৰা আপুনি কিবা কোনোবা পৰা কাজিয়া আছে? নাই, নাই, কাজিয়া পেচাল একো নাই। এই ওচৰৰ মানুহকো সুধিব পাৰোঁ। গাঁৱৰ দিগেও কাজিয়া নাই, এইপিনেও কাজিয়া নাই। খালি মানে অলপ খায়, খাই পেলাই ফূৰ্তি ধেমালিয়ে কৰে। আৰু any time mobile এটা থাকে হাতত। মোবাইলো নিয়া নাই, মোবাইলো দি থৈ গৈছে তাক। পুলিচে লৈ গৈছে মোবাইলটো। পুলিচে লৈ গৈছে বোলে মোবাইলটো। আচ্ছা, প্ৰত্যেক দিনৰ পুৱা এনেকা গুচি যায় নেকি আপোনাৰ ঘৰৰ মানুহটো? অঁ, তেনেকে গৈ পেলাই ঘৰ চলাই আছে আৰু। তেনেকে যায়, ৰাতিপুৱা আহে। এই দুজনে যায় আকৌ কুচিয়াটো বিক্ৰী কৰিব যায়, মাছটো যাই পেলাই আহে, আহি পেলাই আকৌ ইমান সময়তে আকৌ যায়গৈ। ভাত মাছ খাই লৈ যায় আকৌ মানে সন্ধিয়া পাত আহিব, আহি পেলাই ভাত মাছ খাই শুব আৰু ৰাতিপুৱা আকৌ গুচি যায়। আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালী কেইজন? মোৰ ল'ৰা ছোৱালী দুজন, ল'ৰা এটা। হয়, আপুনি কাউন্সিলৰ পৰা কিবা অনুৰোধ আছে নেকি? নাই। কিবা ক'ব নেকি কাউন্সিলৰ পৰা? কাউন্সিলৰ কাৰণে? কাউন্সিলত কিবা পাইছে নেকি? একো পোৱা নাই। সহায় সহযোগিতা? সহায় পোৱা নাই। সহায় বিচাৰে নেকি আপুনি কাউন্সিলৰ পৰা? কি সহায় বিচাৰে? বিচাৰোঁ। আপোনালোকে কি দিয়ে সহায়, মই কি জানিম। এতিয়া দৌৰা দৌৰি কৰি আছে। ভাল হয় আৰু ঘৰখন চলিব। বাপেকে ভাবিছিলে ল'ৰাটো দৌৰা দৌৰি কৰি আছে, কিবা এটা পাব নেকি বুলি পেলাই বাপেকৰ মনত বহুত আশা কৰি পেলাই কষ্ট কৰিব নিদিয়ে তাক। তই খালি দৌৰতে থাক পিতাই বুলি পেলাই দৌৰা দৌৰি কৰি আছিলে। এতিয়া কি কৰিম? ল'ৰাটো এতিয়া বাপেকৰ চিন্তাত থাকিব না সি দৌৰা চিন্তাত থাকিব? এইটো আপোনালোকে জানে কি কৰে, মই একো নাজানো। কিবা এটা দিলে তেওঁ মাককো চাব পাৰিব। একো কামে কৰিব নিদিয়ে বাপেকে। খালি মানে তই দৌৰ, তই কিবা এটা পাৱ যদি পা, এটাহে মোৰ ল'ৰা। বাপেকে কষ্ট কৰি খুৱায়, মাছ বিচাৰে, কিবা বিচাৰে, খৰি আনে, তেনেকে কৰি কৰি খুৱায়। ল'ৰাটোক কামলৈ যাব নিদিয়ে, নেজানে কাম বন ইমান নেজানে। আচ্ছা। Diphu Police Station keparlopon Power House ahithi adung hetlong kedo Binapani ME High School along kedamtang Paiphai niphai 12 ajo pangthek thekthek otlangno atum pen labangso school ahem ludam choksi school along kepangjang amir atap pen chenglok ason mung do-an semi phalangno tekang-etlo. Bonsitame school ahem anke kangkir-et ajok pensi school ahem arlo kedo ason mung do-an ke inghuponpelang lapen phalangno tekang kelang. Bonsitame veranda along kebi kepangjang amir atap pen chenglok ason mung do-an ke phalangno tekang-etlo. Lapen labangso alam aphuthak sitame Diphu Police Station along an sitame lam pale damlo puta labangso school along thanbang atum pen nangpachinidun. Tove ajo pangthek thekthe atum nanglutlo. Pusitame hihi gate pusitame ingkir kling lapusonsi do. Sitame komatsi kevang kopuson lone nelitum ta pangthek paka thekthedetlo. Sitame school along notice board pen danglok lapen la mir atap thengpi thengphang kadokave anta kephalangno kang lapusonsi dolo. Sister Nivedita Girls School lapen ME School headmistress hoi nelitum kadokave rat atum aphan choningri kangtung lapu henlo. Je lapuson thakthak akam klembom pulo tangte school environment abang ke henodakji. Lasi non kevangji arni abang ke lapuson choklemkledetji aphansi sodak pen pinremlo lapen choningrilo. Nelitum theklongle. Khali la notice board lapen la school a property mir haihui ansi phalangno kangchot. Lapen ME school athengno abang ke latum pator kangdut lapusonsi nelitum theklongchot. Mane pasa-ur kangdet. Pasa-ur kangdet lapuson theklongchot. Sitame sang lapen akaprek kaprek school arlo luchok pu lason abang ke ave. Mane arlo. La ME school lapen high school hoi application isi police atum aphan pidamlo, pachinilo lapen alanglitum pusitame ladak abangsi video pen hoi kuri kanglo. Lapen non la Diphu Town Outpost in charge abang ta alangli dak vangji pusi nelitum aphan nangpachini, lasi nelitum non mat chonghongbomlo. In methang jongjong kipu dai abang ke lapusonlo, lake kanghu atum lapuson kalibon, a-ot kelangno atum pusonsi neli mathadam athema kanghu vekji pulo tangte ladak ansose ador keso pine ahormu ta do, smart class along do, TV do, computer do pine hui setame la a-ot kelangno atum pusi neli pudamji. Aphangbong pini lapuson ke ave nelitum, mane peaceful o, kadokave ta cooperative, lapen kadokave staff an ta mesen. Lapusonsi do lasi chebong chingchek lapuson ke thangnat ta ave. Honthe meme lapuson ke puno dakpo, ave lapusi pu nangkokpo, athe ene lapu tindam ta bara puta chokchedetpo. Papai niphai 13 arni Tarapung local BJP atum pen pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon atengke, lakha 25 Nilip MAC constituency keparlopon Tarapung lapen Lower Tarapung atum aphan kedukdet atum aphan sorkar atum pen AP sub a holder Ramsing Kro aphansi pekponlo. Lapen Tarapung kedukdet arat atum pen semi achiklo jonvang semi Tarapung pen Dolamara akeng damsi machine along choberdunlo. Bonsitame labangso machine pen semi a-receipt ta pipe. Lapen Tarapung arat atum kedam derdun chotlo putangte asang semi longdundedet tiktik pusi lam nangklanglo. Lasi Ramsing Kro abangke labangso AP sub pen abangke a-license semi ingthan nangpo. Athe Ramsing Kro alangli abangke Nilip asor ta kali, alangli ke Duarbagori asor pinak lapen rat atum aphan lapuson batai batai kachenek kachongthui abangke chokche. Laso ajok pensi local committee atum aphan sitame batai batai nongnu nangjo tanglo. Lasi alangliphan ke prapjin pen labangso AP sub license abang ingthan vek nangpo pusi labangso pherangke amei along pen alanglitum pen ningjepon. Ungtum, lasi alangli ke kedamtang an abangke ahok nangli karjolo, la receipt abangke bang putin name longle. Klar kachipiji apor ta nelitum pilo. Lapen kadokave arat hangjo along tame nelitum chingki chethanbomlo, tame alangli ahin pen thangnat alam avedet apotsi alangliphan seme pini apor abang nelitum amei along pen pisu nangkoklo. Lapen alangli seme kedamtang apor nelitum athengno seme lam alangli hoi pen kaningje alam seme nelitum along dokok apotsi alangliphan pisuntuk seme nelitum aphan alangli seme adai nangpi umui kosonsi nelitum jongpon ingtung. Athe kedamtang apor alangli pulo, nelitum aphan si kadokave arpu nangpilo. Athe neli ke klemklelo. Lasi nanglitum akaprek aphan ingvai noi pu alam sitame do. Laso pen ajok nelitum seme alangliphan si peklem toibomlo. Sitame pini an abangke rat aphan along rat atum ahin pen kechokche a-report nelitum along aphan nanglerok apotsi pini lason ahut abangke alangliphan seme pisun pon nang. Kachini ateng pute, klardak alam nelitum aphan nangkethan ateng pute alangli receipt pivek nangji. Sitame dak Tarapung along abangke kedamtang an asang aron seme badu an tame receipt abang pipe. Alangli dak paberpo, a receipt chepon-et, lasi badu an tame receipt pipe, lasi laso aputhak abangke alangli ahok, lake dak abangke nelitum badu tame receipt longle, lasi non pen abangke la episode along abangke peklem longlelo, athe alangli mo pen nelitum ahin pen klardak alam lalo, sonthom a-point pensi alangliphan pisun ponlo, lasi angsong along kedo MEC sir pen danglok, la kadokave akethe keding atum seme laso along, nanglitum seme munthi pen nelitum along, Tarapung akeduk kesung rat atum akepho along kemesenji aphan nangkacherapdunji aphansi neli ahin pen choningrilo. Athe dak rat atum keningje akoi kipi along pen non abangke ahok asonsi plangdetlo. Athe alangli kadokave adai alam monit atum hangjo along sitame thangnat kachethak kavedet lapen lamklar kachepi kavedet pen ajok nelitum abang sitame non abangke rat along abe kedun asonsi dun nangkoklo. Laso apotsi nelitum hoi pen alangliphan kepasun kangtung lapen alangliphan kelang selet lapu kali. Bonsita alangli akeklem kechokche rat atum a nelitum along a report pen nelitum kelangdun tarli pen, so report kelong ateng pensi pini nelitum press meet ingni nangkoklo, lasi ahoklo. Amrit Biskar Andolan Scheme pen pini Paipai niphai 13 arni Nijang Karbi Anglong Prekjam adim along thengpi aklim ke-e asai kedeng pon. Labangso thengpi aklim asai ke-e pon along Nijang Karbi Anglong DC, SP, DFO, ingnam raikom achokomar lapen ke school along kacharli bom klimsomar atum pen adap porphai 11 pen thengpi aklim ke-e pon pangcheng ponsi arni kangsam porphai 12 ansi labangso thengpi aklim asai e ponlo. Semson Sing Ingti ME School, Am-i New Down English School, Rongpangbong lapen Prekjam adim along pensi chap, thengmu chek, koma, tharve arong lapen kaprek kaprek thengpi aklim e ponlo. Tapat pen Barnas Bey, cameraman Jibison Timung, Karbi Longri Abirta. Kardom, aphrangsi Karbi Longri Abirta kelang arat aphan sitame itum pini Karbi Longri Abirta ahin pen kardom nangpajirlo. Non neli kedo lake ladak West Karbi Anglong mate ladak Rongpangbong labangso arong adim si dolo. Pini itum ladak Karbi Anglong, Karbi Longri Abirta pen itum ladak karjap alamthe abangke lasonlo je. Kedamtang mate penang an arni ladak forest atum pen chinglok mate public atum labangso thengpi arong ke-eji adim pu sitame alanglitum sai keklem chengbomlo. Lason thakthak si labangso sai keklem kecheng pen pini arni abangke labangso thengpi aklim ke-e arni nanglelo. Lasi ladak public atum pen chinglok lapen ke DC lapen ke ranger atum lapen ke DFO atum lapen ke lasonsi public atum pen chinglok, forest atum pen chinglok lasonsi ladak prekjam bat amonit dak chetongsi pini labangso thengpi arong ke-e labangso ajaimek dengponlo. Lasi lapuson thakthak keme asai keklem ponpo itum, aphrangsi abangke itum kachinghon CEM Tuliram Ronghang sitame alangphan ta itum kero pinangji lapuson Karbi Anglong mate lapuson border kedo arat aphan sitame alangli lapuson kachingthur angthek kipi apot itum aphrangsi alangliphan ta itum kardom pinangji. Lasi non neli nangpaklangpo labangso thengpi arong ke-e lalo. Lapen pini labangso thengpi arong along ke-e abangke itum chap arong lapen ke sonsi themu kek lapen ke sonsi prekjam labangson lapusonsi itum ladak pini eponlo. Lasi lahai aphan pu sitame itum public atum pen te labangso rat atum itum lang pamelo te labangso itum sitame public atum aphan ta itum ali longpo lo. Lasi labangso itum panhok nangne, lapen ke itum lahai palukson nangne, lapen ke badu amonit atum pu sitame methang alongri mate methang adet apharman si ke-elo pu chim. Paipai niphai 13 arni Bokajan LAC angkang apharman Bharat Janata Yuva Morcha, BJYM East Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 76 India Independence Day ketalon ponji amen pen Tiranga Bike Rally ajaimek kepaman pon. Jaimek ateng pen adap porphai 11 pen Bokajan MAC constituency angkang Hidipi Mirjeng High School pathu aklam along pen Tiranga Bike Rally pachejeng ponsi Hidipi Sukhanjan Hanjanglangso Bike Rally pachejeng ajaimek paman pon. Bangso Bike Tiranga Rally along sitame aluhi aman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, EM Surjya Rongphar, EM Richard Tokbi, EM Mukund Mahanta, MAC Madhurjya Deka Phukan, MAC Sraban Kumar Telenga, MAC Sangpi Kadom Terangpi, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman, VDC Chairman, lapen ke BJYM along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Bokajan pen Rajiv Son Rongpi, Karbi Longri Abirta. 78তম স্বাধীনতা দিৱস আমি উলহ মালহেৰে উদযাপন কৰিবলৈ গোটেই ভাৰতবৰ্ষই ৰেডি হৈছে। আৰু তাৰে মাজতে আজি আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যিটো দলীয় কাৰ্যকৰ্তা, ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যুৱ মৰ্চাৰ সৌজন্যত গোটেই ভাৰতবৰ্ষতে যোৱা 11 তাৰিখৰ পৰা হৰ ঘৰ তিৰংগা এই এটা কাৰ্যসূচী আমি হাতত লৈছোঁ। আৰু তাৰ জৰিয়তে বাইক ৰেলী, যিটো তিৰংগা যাত্ৰা বুলি আমি নাম দিছোঁ। আৰু এই তিৰংগা যাত্ৰাটো হৈছে ভাৰতবৰ্ষৰ ঐক্য, শান্তি আৰু প্ৰগতিৰ কাৰণে। ভাৰতীয় স্বাধীনতা যুঁজত যিসকল ব্যক্তি প্ৰাণ আহুতি দিলে, তেখেতসকলক সন্মান যাচিবলৈ, শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জ্ঞাপন কৰিবলৈ এই তিৰংগা যাত্ৰা আমি কৰিছোঁ। আৰু ঘৰে ঘৰে আমি তিৰংগা, জাতীয় পতাকাটো দিম আৰু প্ৰত্যেক ঘৰতে যাতে জাতীয় পতাকা উত্তোলন কৰে, তাৰ কাৰণে আমি আহ্বান জনাম। আৰু আমিও আজি আমি ঘৰতো এই জাতীয় পতাকা উত্তোলন কৰা হ'ব। গতিকে 15 তাৰিখলৈকে এই হৰ ঘৰ তিৰংগা, সকলোৰে ঘৰত তিৰংগা আমি দেখিবলৈ পাম। এটা কালাৰফুল গোটেই পৰিৱেশ ভাৰতবৰ্ষতে আমি বিচাৰিছোঁ আৰু যাতে এই তিৰংগা যাত্ৰাৰ জৰিয়তে আমি জনগণক সজাগতা কৰিবলৈ সক্ষম হ'ম যে যিসকল ব্যক্তি অশেষ ত্যাগ, স্বাৰ্থ বলিদান কৰি পেলাই আমাৰ ভাৰতবৰ্ষখনক স্বাধীনতা দিলে আৰু এই স্বাধীন দেশৰ এগৰাকী নাগৰিক হিচাপে আমি সেই স্বাধীনতা যুঁজাৰুসকলক শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জ্ঞাপন কৰা দায়িত্ব সকলোৰে থাকে। আৰু ভাৰতীয় স্বাধীনতা যিটো আমি খুব কষ্টৰে পাইছোঁ, সেই স্বাধীনতা যে আমি অক্ষুণ্ণ ৰাখিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ, তাৰ কাৰণে সকলোকে আমি সজাগতা কৰিছোঁ। আজি 1947 চনৰ 14 অগষ্টৰ দিনাখন ভাৰত বিভাজন হৈ দুটা ভাগত, এফালে পাকিস্তান, এফালে ভাৰত, এইটো হ'ল। তো 1947 চনৰ পৰা আজিলৈকে ভাৰতবৰ্ষ স্বাধীন হোৱাৰ পিছতে আমি যিটো গণতন্ত্ৰৰ যিটো মূল্য, সেইটো অক্ষুণ্ণ ৰাখিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। কিন্তু পাকিস্তানে আজি এই গণতন্ত্ৰৰ কোনো এটা মৰ্যাদা তেখেতসকলে পালন কৰিব পৰা নাই আৰু আজি গণতন্ত্ৰ প্ৰায় নাই বুলিয়ে ক'ব পাৰি পাকিস্তানত। 1971 চনত তাৰপিছত বাংলাদেশ হ'ল, বাংলাদেশো আপোনালোকে দেখিছে, তেখেতসকলে বাংলাদেশ, পাকিস্তান দুটা দেশৰে এটা বৈশিষ্ট্য আছে যে এটা চৰকাৰ গ'লে আৰু এটা চৰকাৰৰ মুৰব্বীজনক ফাঁচি দিয়ে, মাৰি পেলায়। তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা বৈশিষ্ট্য আমি দেখিছোঁ পাকিস্তান আৰু বাংলাদেশত। গতিকে তেখেতসকলে স্বাধীনতা পায়ো এটা পৰাধীন দেশত বাস কৰাৰ নিচিনা, এটা গোলামীৰ দেশত বাস কৰাৰ নিচিনা কৰিছে। কিন্তু ভাৰতবৰ্ষত আজি আমি যি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে সৰুৰ পৰা আজিলৈকে যে আমি স্বাধীনতা অক্ষুণ্ণ ৰাখিছোঁ আৰু প্ৰত্যেক জনগণই এই স্বাধীনতাৰ সোৱাদ ল'বলৈ পাইছে। আৰু সেইটোকে আমি ৰাইজক মাজলৈ লৈ যাবলৈ খুজিছোঁ যে গণতন্ত্ৰৰ মহত্ব কি, গণতন্ত্ৰ আমাৰ এই দিৱসটোৰ তাৎপৰ্য কি, আৰু এই গণতন্ত্ৰৰ যি আমি কষ্ট কৰি পাইছোঁ ভাৰত স্বাধীন, তাক যাতে অক্ষুণ্ণ ৰাখিব পাৰোঁ, প্ৰত্যেকগৰাকী ভাৰতীয় নাগৰিকৰ এটা দায়িত্ব আছে। এই দায়িত্ব পালনত পুনৰবাৰ তেখেতসকলক অৱগত কৰি, তেখেতসকলক সোঁৱৰাই দি, তেখেতসকলক সজাগতা এটা প্ৰয়াস এই তিৰংগা। Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.